Este siguiente poema se llama Viaje efímero uva eterna, es una oda a la uva y habla del viaje de la uva hacia nuestras tierras porque ella también quiso ser latina, como nosotros. Entonces, dedicado a todo el que le gusta de pronto brindar con vino. Vitis vinífera, la brusca, racimo. Burbuja tersa que estallas delicada. Tu vientre emana delicioso dulzor, embriagando a quien prueba tus notas al transformarte en vino. Doncellas danzaban sobre tu frágil cuerpo. Te volviste manjar de reyes en manos de esclavas. Y hasta el Cristo quiso poner su sangre entre tus venas. Te guardaban celosos rubios cardenales, posándote soberbia sobre bandejas de oro y plata. Mas quiso un almirante llevarte a pasear por mares, cargándote en un cofre como tesoro preciado. Al llegar a América, las Indias, el Dorado, besaste los labios de Huáscar y Atahualpa, te sedujo el encanto de selvas y altiplanos, y abrazaste sus campos, extendiendo sus raíces. Con silueta hermosa, rubia y morena, elegiste ser peruana, uruguaya, argentina y chilena, Borgoña, Tanat, Malbec, Carmener, tus diversos nombres te hicieron bandera. Hoy te miro en mis manos, redonda, pequeña, y pienso en tu viaje a infinitas tierras. Recorriste el mundo hasta encontrarme, del plato a los labios. Es un viaje efímero hasta que te muerda.